Dyna ni. A ia, croeso bawb i sesiwn 5 dim 4, dwi wedi cael o'n iawn tro yma, o'r cwrs Sgiliau Hanfodol Digidol. Fel o'n i'n deud, heddiw, da ni'n mynd i fod yn sôn gyd am sut i datrys problemau gan ddefnyddio'r we, a mae'r we yn gallu bod yn le gwych iddo chi datrys problemau bychin i rei mawr. Beth sy'n dda am yr we ydy mae o'n le i bobl rhannu i'w profiadau nhw, ac 9 gwaith allan o 10, mi fydd 'na rhywun wedi cael yr un broblem da chi wedi'w ffeindio a wedi ffeindio ffordd i'w ddatrys o. Dwi'n ffeindio yn enwedig rwan hefo hefo tŷ newydd, mae gennai gymaint o gwestiynau a gymaint o broblemau dwi yn i'w wynebu bob dydd, a mae'r we 'di bod yn wych i gael atebion bychain i'r problemau yma. So mi fyddai'n dangos iddo chi esiamplau o be i wneud mewn bach hefyd. Ond cyn i ni fynd ymlaen, jyst ymwadiad bach i ddeud fod yr apiau a'r gwefannau da ni'n ei drafod yma heddiw yn bodoli fel opsiynau yn hytrach na argymhellion. Dydyn ni ddim yn gyfrifol am unrhyw broblem byddwch yn ei brofi yn sgil eich defnydd o'r apiau neu'r gwefannau hyn. Fel o'n i'n deud, wythnos dwytha a'r wythnos cynt, basically be mae hwn yn ei olygu ydy, mae 'na lwythi o bethau allan yna. Da ni'm yn deud dyma'r unig bethau sydd allan yna. Da ni hefyd yn eich annog chi weld os oes 'na wbeth sydd yn eich siwtio chi well. Ond mae'r apiau'r gwefannau da ni'n i'w drafod heddiw, maen nhw'n dueddol i fod y rei da ni wedi testio, a da ni'n fwynhau defnyddio a meddwl bod nhw yn fendithiol i eraill, basically. Iawn, so mynd nôl i wythnos 1, lle aru ni drafod fframwaith sgiliau hanfodol digidol. Da ni yn amlwg yn mynd i fod yn taclo yr categori datrys problemau heddiw, a gobeithio erbyn diwedd y sesiwn, fyddwn ni gyd yn gallu defnyddio'r rhyngrwyd i ddod o hyd i wybodaeth sy'n helpu i ddatrys problemau, defnyddio'r we i ddod o hyd i ffynonellau cymorth ar gyfer bob math o weithgareddau, defnyddio cyfleusterau sgwrsio pan maen nhw ar gael, ar wefannau i helpu datrys problemau, a hefyd i ddefnyddio tiwtoroliau a FAQ, sef Frequently Asked Questions, a fforymau hefyd i gynghori chi ac i helpu chi ddatrys problemau. So mae 'na nifer o wahanol ffyrdd fyddwn ni yn i'w drafod heddiw, so gobeithio fydd 'na un neu ddau fydd yn gweithio'n reit dda iddo chi. So i gychwyn efo, dwi eisiau sôn am peiriannau chwilio. So mae rhan fwyaf o bobl wedi defnyddio peiriannau chwilio yn i'w bywydau ar-lein. Dwi'n cofio pan o'n i'n tyfu fyny ac gyd o'n i'n glywed oedd Google, ac o'n i'n meddwl na Google oedd yr we. O'n i'n meddwl, pan ydych chi'n mynd ar y we, Google 'di o. Achos dyna oedd yr dudalen cyntaf chi'n weld, ac o'n i'n meddwl na yr we oedd peiriant chwilio. Ac os da chi'n gyfarwydd hefo'r term peiriant chwilio, yn y Saesneg, search engine 'di o. So be ydi o? Ydy rhywbeth tebyg i hwn yn fama, lle mae o'n gadael iddo chi chwilio am unrhyw beth ar y we. Ac fel ni'n deud, mae Google yn un rili adnabyddus, mae o'n un dwi'n ei ddefnyddio yn reit aml, ond dydi o'm i ddeud fod o'r unig un ar gael. So os da chi yn defnyddio Microsoft Edge, falle, fel poro'r gwe, efallai eich bod chi wedi gweld yr eicon yma, sef Bing. Mae hwn jyst mor boblogaidd a Google, ond mae o mae o gan Microsoft, so mae o jyst rhywun fath o beth ond cwmni gwahanol. So dwi am dangos enghreifftiau o bob un o'r rhain iddo chi rwan. So gynnon ni hwn yn fama, mae gynnon ni Google, ac mae hwn, hwn di un o'r ei fwyaf adnabyddus. Mi oedd yna un o'r enw Google, so wedi cael ei sillafu G-W-G-W, fel yma, Google Cymraeg. A mi oedd o arfer rhoid fwy o ganlyniadau Cymraeg iddo chi. Yn anffodus, dydyn nhw ddim hefo Google Cymraeg ddim mwy, ond be da chi yn gallu wneud ydy, fel da chi'n gallu gweld ar un fi, dwi wedi newid iaith fy nghyfrif Google i fod yn Gymraeg, felly mae pob peth dal yn y Gymraeg. So mae gennai chwiliwch Google yn fan hyn, dwi'n teimlo'n lwcus, lluniau yn fan hyn, so mae'n Google i. Mae'n rhyfedd i dreiglo Google, mae'n Google i. Mae o yn y Gymraeg, fod ni ddim hefo'r Google, hefo'r W ddim mwy.
Ond fel ni'n deud, mae yna Bing hefyd, sydd yn edrych chydig yn debyg. Mae gynno fo dal fatha chwiliadur ma'n fama. Ond mae o bach yn wahanol, mae'r logo mewn lle gwahanol, mae'r cefndir yn wahanol, ond mae'n neud union rhyw fath o beth. So, da chi jyst yn chwilio am eich term chi'n fawn hyn, neu be bynnag da chi eisiau chwilio am. Yn fama, mae hyd yn oed yn deud chi beth sy'n trendio, so be mae bobl eraill yn chwilio am. Mae hwn yn esiampl arall. Ond hefyd, neu fynd nôl i fama tra dwi'n egluro, mae yna 3 arall, wel, mae yna lwythi o chwilwyr, fatha peiriannau chwilio, ond mae yna 3 dwi eisiau sôn am heddiw. So, yr un cyntaf dwi eisiau sôn am ydy Ecosia. A na roed esiampl ydych chi'n fama. So, dyma Ecosia. Ac eto, mae o'n nid un fath o beth ar ddau arall. Mae gennych chi le i chwilio am fan hyn. So, os ni'n gallu chwilio am... Dwi'n chwilio am Aberystwyth. Ma ni. A wedyn mae o'n neud union y fath a Google, lle ydych chi yn cael yr un fath o ganlyniadau. Ydych chi'n gallu chwilio am be bynnag ydych chi isio ar pa bynnag topic ydych chi isio. Ond, un peth sydd yn neud Ecosia yn wahanol i'r ddau arall ydy fod bob tro ydych chi'n chwilio am rhywbeth ar Ecosia, maen nhw'n plannu coeden ar i'w ranno. So, byddwch chi'n gallu gweld fama, mae yna rif yn mynd fyny fama. Dyma faint o goed mae Ecosia wedi i'w blannu ers iddyn nhw gychwyn yr wefan yma. A mae o gyd i wneud a fatha edrych ar ôl yr amgylchedd. A dwi eisiau defnyddio hwn fwy na dwi yn, actually, achos mae o mor hawdd iddyn ni just allu cael rhywun arall i blannu coeden, jyst efo ni'n chwilio am Aberystwyth, neu chwilio am sut ydw i'n gallu gwneud hyn, neu jyst unrhyw fath o gwestiynau ydych chi isio, a mae yna goeden yn cael ei blannu ar eich cyfer chi. So mae o'n really, mae o'n un reis unigryw, really, ac un does am lot o bobl yn gwybod am. Os dwi'n cofio'n iawn, na i chwarae'r fideo yma iddyn nhw ddangos ydych chi yn union sut mae'n gweithio, felly, so na i jyst roed hwn mlaen wan. Dwi'n ymddiheuro, mae o'n yn y Saesneg, ond o'n i'n meddwl sy'n just yn, maen nhw'n egluro'n well na fi be maen nhw'n ei wneud, so na i just chwarae hwn rwan. Imagine you could turn this into this, or this into this, for free by doing something you do several times a day already. With Ecosia, you can. Let me show you how. Our trees suck thousands of tons of CO2 out of the air every day. While they're at it, they protect wildlife and support farmers who are dealing with ever warmer and ever drier climates. But what does planting millions of trees actually look like? So first we figured out where are these trees needed most. That led us to focus on vulnerable biodiversity hotspots, bird migration routes, and environmental crisis zones. Then our tree planting experts sought out amazing local partners who do the hard work of growing and nurturing and planting the trees in these areas. Once they're in the ground, we continue to work with these partners using satellite tech and field visits to ensure that the trees survive. It's easy to make the switch. Go get started at ecosia.org. So go ahead, give our planet a big hug. She deserves it. Maen nhw jyst yn egluro bach yn well na dwi'n gallu, pa fath o bethau maen nhw'n i'w wneud. So, os da chi eisiau bod bach fwy ymwybodol o fatha yr pethau da ydych chi'n wneud i'r amgylchedd, eich ddo fod nhw beth ydych chi just wneud yr switchy. Fel o'n i'n dweud, dwi eisiau ei ddefnyddio fo fwy na dwi yn. Dwi hyd yn anghofio amdano fo, i fod yn onest, fo fi yn hyfforddi amdano fo. Ond mae o just, union y fath o Google, ond bod nhw'n wneud o beth da ar y pen arall math o beth. Yr un nesaf o'n i eisiau sôn am oedd gwefan o'r enw DuckDuckGo. A mae'n enw reit rhyfedd. Gas gan i ddeud DuckDuckGo, cos mae o bach o tongue twister, DuckDuckGo. Dwi hyd yn stryglo i ddeud o. Ond be mae hwn yn ei wneud, be sy'n wneud hwn yn unigryw, a dyma sy'n mae'n edrych. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae o'n edrych yn union fel Google, ond hefo fatha lliwiau a logos gwahanol, a mae o'n wneud union y fath a Google, lle ydych chi'n gallu roed Aberystwyth eto. Ellwch chi chwilio am be bynnag ydych chi isio. Mae o'n dod ar un fath o ganlyniadau. Be sy'n wneud DuckDuckGo yn unigryw i Google, i Bing, ydy'r ffaith fod nhw yn ymfalchio ar eich preifatrwydd chi. So, enghraifft, ydych chi rioed wedi chwilio ar Google am dydwch par o sgidiau newydd,
a wedyn di mynd ar wefan arall a di gweld yr sgidiau yna yn cael i'w hysbysebu. Dwi'n gweld chi'n cytuno. Dwi'n cael o hyd. Dwi'n ffeindio fod o'n strygl pam dwi'n chwilio am bresentau rwy'n, achos wedyn mae'r lluniau yn dod fyny a dwi'n dweud, wel, dyna ni, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gael rwan. Ond be ydy hynna ydy wbeth ar enw cookies. A be mae o'n neud ydy, mae'r we yn dysgu pethau amdanoch chi, y fwyaf ydych chi'n chwilio am bethau, a wedyn mae o'n teilwra yr hyn mae o'n wybod amdanoch chi i wneud yn siŵr fod y pethau ydych chi hefo diddordeb mewn, neu'r pethau ydych chi'n chwilio amdan yn cael i'w hysbysebu ydych chi. A mae Google yn andros o adnabyddus i wneud hyn. Mae Google yn wneud hyn yn aml iawn. Ac os da chi'n misio cael eich pethau wedi tracio, os da chi'n misio i neb wybod beth ydych chi wedi bod yn chwilio am, os da chi eisiau bach fwy o brifatrwydd, dyna lle mae DuckDuckGo yn dod mewn handi. So, os da chi eisiau chwilio am dydwch, presant i rwy'n sydd yn defnyddio'r un cyfrifiadur i chi, allwch chi defnyddio DuckDuckGo, a wedyn os da chi'n mynd ar Facebook wedyn yn noson ohono, fydd na ddim hysbysebion am yr hyn da chi wedi bod yn chwilio am. So, mae o'n gallu bod yn rili fendithiol mewn ffordd fel yna. Ac yn olaf, o'n i eisiau sôn am, ydy wbeth o'r enw côr. A eto, mae'r fatha lleoliad pob peth yn reit debyg, mae gyda chi'r chwiliadur yma'n hyn. A mae hwn yn chwiliadur sydd bach fwy niche, oherwydd fod o yn, di cael i'w deilwra mwy ar gyfer pethau academaidd. So, os da chi eisiau ysgrifennu fatha traethawd neu eisiau gwneud bach o ymchwil ar dopic yn fatha penodol, mi allwch chi chwilio am fatha papurau academaidd ar y chwiliadur hwn. A mi o'n gweithio'n union fel Google, ond efo fwy o ffocws ar fatha academaidd, basically. So mae hein jyst yn llond llaw o rei sydd allan yna, mae'n nifer o rei allan yna, a mae o'n ddewis gwbl personol pwy sydd eisiau wsio pa un. Fel o'n i dweud, dwi dieddol i wsio Google rhan fwyaf amser, ond pan dwi'n teimlo fatha fod fi angen neud rhywbeth da i'r byd, mi fyddai'n wsio Ecosia, neu wrach neu ddefnyddio DuckDuckGo os dwi eisiau cadw bach o breifatrwydd, fath yma beth. So, mae croeso iddo chi ddefnyddio nhw a trio nhw allan a gweld pa rei sydd orau iddo chi. Ond, mynd nôl i Google rwan, dwi'n mwyn gwybod, mae lot o bobl dwi'n siarad hefo ddim yn sylwi fod yna bethau allwch chi i'w wneud i deilwra y pethau ydych chi'n mynd i fod yn chwilio am. So, yn bersonol, cyn iddo fi ddysgu am hyn, o'n i jyst yn chwilio am eiriau, neu sy'n ni'n rhoi cwestiwn fewn yn Google ac yn disgwyl ateb. Ond mae yna rhai fatha symbolau sy'n gallu helpu chi i gael yr atebion gorau sy'n bosib. A dyma rhai o'n nhw'n fan hyn. So, mae yna un o fama sydd yn y goch, lle ydych chi'n gallu rhoi yr gair site sydd yma, a wedyn jyst 2 dot ar ei hôl. A gallwch chi rhoi pa wefan ydych chi eisiau chwilio am y topic yma ar. So, dydwch enghraifft ar hwn, fyddwn ni'n chwilio am rhywbeth a da ni mond eisiau fatha atebion sy'n dod o'r wefan New York Times. So, da ni'n rhoi yma site newyorktimes.com. Fysa fo'r un fath os da ni'n defnyddio gwefan fel BBC Cymru Fyw. So ni'n gallu rhoi y gwefan BBC Cymru Fyw yn fama, a wedyn yr unig bethau fydd yn dod fyny pan fydd ni'n chwilio ydy erthyglau o BBC Cymru Fyw. Nesa, mae yna fatha symbol yma. Dwi'n actually siŵr iawn beth i enw'r symbol yma, ond mae o fatha wave dwi'n galw fo. Dwi'n gwybod fatha ton bach yn y môr. So, os da chi'n defnyddio yr symbol yma, mi allwch chi hefyd chwilio am dermau sydd yn debyg i'r term da chi'n ei roi ar ei ôl o. So, yn yr enghraifft yma, maen nhw wedi rhoi coleg fewn. So, os fych chi'n rhoi yr symbol yma cyn y coleg, fydd o hefyd yn chwilio am eiriau sydd yn debyg fel prifysgol neu ysgolion, neu rhywbeth sydd debyg i'r term da chi'n ei roi ar ei ôl o, basically. Da chi hefyd yn gallu defnyddio yr fatha, dwi'n cofio beth i enw nhw'n Gymraeg, quotation marks fatha o fewn eich ateb chi hefyd, eich cwestiwn chi, sori. A be mae hyn yn ei wneud ydy mae o'n gwneud yn siŵr i fod o yn chwilio am y term yna yn gyfan gwbl,
yn hytrach na chwilio am atebion i'r gair test, a wedyn atebion i'r gair scores, mae o'n mynd i fod yn chwilio am atebion i'r gair test, wel, i'r geiriau test scores hefo'i gilydd. So mae hwn yn handi iawn os da chi efo dydwch fatha pennill da chi eisiau chwilio am. Dwi wedi gwneud hynna o'r blaen, lle dwi wedi bod yn chwilio am bennill o gan neu o englyn neu rhywbeth, ond mae wedi bod yn chwilio am yr geiriau'n unigol. So os da chi'n rhoi yr quotation marks ma ar bob ochr, mae o'n galluogi iddo chi chwilio am y term yn gyfan gwbl math o beth. Da chi hefyd yn gallu eithrio termau o'r chwiliad. So os da chi ddim eisiau fatha ffeindio, os da chi'n eisiau gwybod am un fath o beth o fewn eich cwestiwn chi, mi allwch chi ddefnyddio'r symbol tynnu cyn yr gair, a wedyn fydd o yn cael gwared o bob peth i wneud â'r gair yna o fewn eich ateb chi. A hefyd, yn ola, mi allwch chi chwilio am adran penodol, fatha y blynyddoedd penodol da chi eisiau chwilio am. So, enghraifft yn fan hyn, mae yna 2008 tan 2010. So, yn amlwg efo hwn, fydd o mond yn danos atebion o'r adran yna. So, dim adran, o'r blynyddoedd yna. So, o 2008 i 2010. Ac i wneud hynna, da chi jyst dewis 2 flwyddyn a wedyn rhoi 2 dot rhwngddyn nhw. So ie, mae hwnna'n lot i'w gymryd. Peidiwch â phoeni os da chi'n gallu cofio bob un o'r rhain. Mi fyddai yn gyrru hwn iddo chi cyn diwedd dydd anyway, so os da chi eisiau testio fo allan ar Google, mae croeso iddo chi wneud hynna a trio chwilio am bethau yn fwy fanwl gan ddefnyddio yr termau yma. So ie, o'n i'n meddwl sy'n ni'n danos hwnna, achos dwi wedi bod yn chwilio am bethau lot fwy manwl ers ddysgu am hyn, so o'n i'n meddwl fod o yn fendithiol i bawb. Iawn, o'n i'n sôn gyna am DuckDuckGo am sut da chi'n gallu i'w ddefnyddio fo i fod yn fwy brifat. Mae yna hefyd rhywbeth o'r enw pori'n brifat, neu mae o'n cael ei alw hefyd yn incognito. A mae hwn yn rhywbeth allwch chi wneud ar unrhyw bwrdd o'r gwe da chi'n i'w ddefnyddio. So, enghraifft yn fan hyn, dwi'n defnyddio Google Chrome. Falle ydych chi'n defnyddio Microsoft Edge, neu os ydych chi'n defnyddio device Apple, falle fod chi'n defnyddio Safari. So mi fydd yna rhywbeth debyg i hwn ar bob un o'r opsiynau yna. A be mae o'n wneud ydy mae o yn agor fatha tudalen gwe fyny, sydd yn galluogi iddo chi chwilio am bethau neu mynd ar wefannau heb i'r porod gwe yna eich tracio chi. So mae o'n wneud rhywbeth hynod o debyg i DuckDuckGo, lle os da chi eisiau chwilio am rhywbeth a ddim eisiau i'r hysbysebion ddod fyny i danos eich bod chi wedi chwilio amdano nhw, mi allwch chi agor yr incognito yma, yr pori'n brifat yma, iddo fo beidio tracio'r hyn da chi wedi bod yn chwilio am. Ac i wneud hyn ar Google Chrome, ac i fod yn onest, mae o reit debyg ar bob un o'n nhw. Ond ar Google Chrome, da chi angen mynd i'r 3 dot yma ar y top ddim fan hyn. A fydd yna opsiwn ar Google Chrome, New Incognito Window. Dwi'n meddwl ar Safari fydd o'n in private browsing, neu private browsing, neu rhywbeth o fewn yr fatha idea yna. Ond ie, dyna sut ydych chi'n agor o. A wedyn fyddwch chi'n gwybod pan fyddwch chi fewn fatha tudalen fatha incognito neu tudalen preifat, achos mae'r bit yma ar y top yn mynd gyd yn dywyll i ddanos fod chi ar yr fatha porwr gwe yna, basically. Ond eto, handi iawn ar gyfer prynu presantau, neu dwi hefyd mi o'n i ddim gymaint ddim mwy achos dwi'n mynd trefeilio gymaint, ond pan o'n i arfer trefeilio yn aml, o'n i'n defnyddio porwr preifat i fynd ar gwefannau fatha gwefannau airplanes a felly, oherwydd maen nhw wedyn, dyn nhw methu tracio pwy sydd wedi bod ar i'w gwefannau nhw, a wedyn dydwch fatha, os mae yna lot o bobl yn mynd ar un dudalen, fysa nhw yn dueddol i godi pris. So o'n i o hyd yn mynd ar incognito i wneud yn siŵr fod nhw ddim yn codi pris ar yr hyn dwi yn edrych ar. So mae hwnna'n gallu bod yn handi iawn hefyd. Iawn, so y peth nesaf ni eisiau sôn am ydy wbeth dwi yn i'w garu, dwi'n ei ddefnyddio bob dydd, a hwnnw ydy Google Maps. A
Dwi'n meddwl fod, wel, o be dwi'n wybod, mae lot o bobl yn defnyddio Google Maps, ond ddim yn dallt pa fath o bethau allwch chi wneud arno fo. Ac os da chi'n gyfarwydd hefo Google Maps, os da chi rioed i defnyddio neu clywed amdano fo, be ydy o ydy fatha map ar y we iddo chi gael gweld unrhyw le ar y byd. Ond hefyd allwch chi planio'ch siwrne chi, allwch chi edrych ar pa fath o bethau sydd ar gael yn eich ardal leol chi, ac allwch chi arbed hynna hefyd i weld fatha ar diwrnod arall math o beth. So dwi am roid fatha arddangosiad bach idych chi o Google Maps a yr hyn allwch chi wneud fatha arno fo. So dyma fo. So dwi wedi zoomio fan yma. Allwch chi fynd unrhyw le yn y byd, a dyna beth dwi'n licio, achos mi o'n i arfer trafeilio cyn Covid, ac dwi yn methu gallu gweld llefydd newydd, ond mae Google Maps yn wych achos allai fynd i unrhyw le ar y byd a gweld yr hyn o'n nghwmpas i. So enghraifft, lle na i fynd? Na i fynd i Efrog Newydd. Ac os dwi jyst yn zoomio fewn i fan hyn, allai fynd i Times Square, ac allai bwyso ar y dyn bach melyn mae'n fama ar y gwylod dde, lle mae'n deud Browse Street View Image, a dwi'n gallu llusgo hwn i fewn i'r map, a wedyn fydd o'n dangos iddo fi. Dyma ni, Times Square. So allwch chi weld unrhyw le yn y byd jyst o'ch cartre chi, a dwi'n meddwl fod hynna'n amazing. Ond dwi'n mynd off tangent yn bach yma, achos dwi eisiau dangos iddo chi sut allwch chi ffeindio pethau lleol drwy defnyddio Google Maps hefyd. So dwi am fynd nôl i Gymru fach, a dwi am mynd i'r Gogledd, a dydwch wan, hyd yn oed os da chi eisiau mynd fatha ar wyliau rywle, fatha dwi am roid Aberystwyth fel esiampl, achos dwi'n mynd i Aberystwyth wythnos nesaf. So dyna pam mae Aberystwyth ar y meddwl. Ond ia, os da chi eisiau mynd i Aberystwyth am wyliau neu beth, a da chi eisiau chwilio am bethau sydd o gwmpas, falle da chi eisiau chwilio am fwytai, gwesteion, dim gwesteion, gwesteion di guests ynde, dwi'n confusion hyn yma. Ond os da chi eisiau edrych am westau, be bynnag da chi eisiau chwilio, allwch chi wneud hyn ar Google Maps. So dwi am fynd mewn i Aberystwyth yma. Dwi'n nabod Aberystwyth yn reit dda rwan, ond dydwch rwan, dwi rioed i bod i Aberystwyth, dwi ddim yn nabod y lle. Be allai wneud ydy ar Google Maps, allai fynd i dop chwith yn fan hyn, a wedyn allai chwilio am fatha bwytai, so na i glicio ar hwn lle mae'n deud restaurants, a wedyn be wneith hwn wedyn, wneith o, dyma ni, yr holl fatha bethau coch ma'n fan hyn ydy fatha bwytai mae Google Maps yn i'w awgrymu iddo fi. So mae o hefyd efo rhestr fawr yn fama o bwytai maen nhw yn ei ddangos ar y map. Ac o fan hyn hefyd, so dwi am ddewis Dragonfly Bistro, dwi rioed i bod i fan'na. Dwi'n meddwl fod o'n newydd ers i fi adael Aberystwyth, ond na i ddewis o fel esiampl. Os da chi'n clicio ar bwytai da chi eisiau fynd i, allwch chi chwilio am reviews, so mae 'na 89 o reviews ar hwn, a maen nhw wedi cael bron 5 seren allan o cyn gymaint o reviews, so mae hynna actually reit dda. So allwch chi glicio ar hein a gweld be mae bobl wedi bod yn ddeud am y lle. So mae 'na bobl hefo lluniau, wedi deud sut fath o brofiad oedd o bod yna. So allwch chi really weld fatha pa mor dda ydy'r llefydd yma cyn iddo chi fynd iddyn nhw. So dwi am fynd nôl. Be da chi hefyd yn gallu ffeindio allan ydy, allwch chi ffeindio allan i'w rhif ffôn nhw, gallu ffeindio allan pryd maen nhw ar agor. So dydwch rwan, da chi yng nghanol Aberystwyth a mae'n 10 o gloch bore, a da chi eisiau mynd am rywle i gael cinio cynnar, byddwch chi'n gwybod yn fama, wel, maen nhw wedi cael ar ddydd Mawrth, so allwn ni fynd i rywle arall. So mae 'na lot o wybodaeth allwch chi i'w ddarganfod drwy Google Maps, a dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth does am lot o bobl yn i'w ddefnyddio fo ddigon ar gyfer. Be arall sy'n 'na? So da chi hefyd yn gallu gofyn i gael fatha cyfarwyddau, fatha directions i'r llefydd yma hefyd. So dydwch wan, dwi am bwyso ar directions yn fan hyn, a dydwch dwi yn cychwyn o'r stesion tren. So dwi am ddewis y stesion tren fel lle i gychwyn, a wedyn mae o'n deutha chi, o dyma ni,
2 funud fysa fo'n cymryd i ddreifio o stesiwn tren i Dragonfly Bistro. Neu allwch chi newid o i fod yn fan hyn ar top chwith. Os ydych chi eisiau cerdded o un lle i'r llall, allwch chi bwyso ar cerdded yn fan hyn, a mae o'n deud fod o'n cymryd 6 munud idych chi gerdded hwnna. Neu mae yna hyd yn oed, mae yna un ar gyfer seiclo, so os ydych chi eisiau seiclo un lle i'r llall, mae'n dangos chi hynny hefyd. Neu os ydych chi eisiau defnyddio fatha bws neu tren, mae yna opsiwn weithiau ar gyfer hwnna hefyd. So, does na ddim bws yn mynd o un lle i'r llall, cos mae o mor agos. Ond mae yna weithiau opsiwn am hynna hefyd. So, os da chi mewn rhywle anghyfarwydd, mae o'n ffordd gwych ydych chi allu darganfod llefydd newydd. A just dod i adnabod llefydd fatha yn gyflym iawn. So dyna sut da chi yn gallu ffeindio pethau fatha busnesau ac cyfleusterau newydd ar Google Maps. Ond hefyd, be ydych chi yn gallu wneud ydy dydwch rwan bod chi efo trip i Aberystwyth fatha ar y gweill, fel dwi hefo. A ydych chi eisiau gwneud yn siŵr eich bod chi wedi paratoi i fynd i'r llefydd ydych chi eisiau fita, pa fath o bethau ydych chi eisiau mynd i ymweld. Ydych chi'n gallu wneud hynna ar Google Maps hefyd. So, yn wneud o beth rili tebyg i be dwi'n newydd anos ydych chi. Allwch chi chwilio am fwytau, allwch chi chwilio am westau. So dwi am chwilio am gwestau yn fan hyn, so hotels yn fan hyn. A dwi am ffeindio un yn fan hyn, so dyma ni. A maen nhw hefo fatha prisiau ar y map hefyd, so mae'n hawdd iawn idych chi gael ffeindio pa un di'r deal orau. So dwi just am bwyso ar yr un yma, yr enghraifft. Roedd i aros yn ddi, ond mae gyda nhw reviews da. 124 review yn fan hyn, a mae o'n 4.2 stars, so dyna mae'n rhy ddrwg o gwbl. Dydwch wan, da chi'n barod i'w fatha archebu o, da chi'n eisiau prynu'n byd eto, ond da chi eisiau gadw fo tan wedyn. Allwch chi dewis yr botwm save yn fan hyn, so dwi am dewis save, ac allwch chi dewis pa restr da chi eisiau arbed o'n. So, yn yr enghraifft yma, mae o'n y le dwi eisiau mynd i, so allai ddewis want to go. A be mae hwn wedyn yn ei wneud, os dwi'n gadael hwnna, os dwi yn zoomio allan, byddwch chi'n gallu gweld mae wedi cael i'w arbed yn Aberystwyth. So wedyn, os dwi'n zoomio nôl fewn i Aberystwyth, mae o'n mynd â fi i'r un lle, i'r gwesty dwi wedi i'w arbed. So mae o'n ffordd dda idych chi darganfod llefydd newydd ei arbed nhw tra fod chi'n cofio. Mae hwn yn rhywbeth o'n i arfer i'w wneud yn aml iawn pan o'n i'n trafeilio. O'n i arfer mynd i dydwch Venice yn Google Maps ac o'n i'n dewis ar y map lle o'n i eisiau mynd i, a wedyn o'n i'n arbed nhw fel llefydd o'n i eisiau mynd i. A wedyn pan o'n i'n mynd i Venice wedyn ar Google Maps, o'n i jyst yn gallu pigo lle o'n i eisiau mynd i. So mae o'n gallu bod yn ffordd rili dda i gadw trac ar llefydd da chi wedi bod i a ballu. So dwi wedi gwneud rhywbeth hynod o debyg dyma ni yng Nghaerdydd. So mae gennau bethau dwi eisiau mynd i yng Nghaerdydd yn fan hyn hefyd. So allwch chi arbed cyn gymaint da chi eisiau. So mae hyn jyst yn chydig o esiamplau o Google Maps. I fod yn onest, sy'n ni'n gallu eistedd yma a siarad am Google Maps am weddill y pnawn, ond na i'n wneud hynny idych chi, pidwch y phoeni. Ond mae o jyst yn syniad da idych chi gychwyn ac idych chi jyst dod i adnabod Google Maps. A eto, mae o'n rhywbeth dwi'n eich annog chi wneud ydy i jyst dod i arfer hefo'r wefan a gweld pa fath o bethau allwch chi ddarganfod arno fo hefyd. Cyn i fi fynd ymlaen, os gan rwy'n unrhyw gwestiynau ynglyn beth dwi wedi sôn am yn barod? Arwydd da. Diolch yn fawr iawn. Iawn, so a'i nôl i hwn rwan. So nesaf dwi eisiau sôn am rhywbeth o'r enw FAQs. Yn y Gymraeg, cwestiynau cyffredin ydyn nhw, ond mewn rhan fwyaf o'r gwefannau fyddwch chi'n ei ddefnyddio hefyd. Fel arfer maen nhw'n cael eu galw yn rhywbeth o'r enw FAQ. Ac yn y Saesneg, Frequently Asked Questions, mae o'n ei olygu,
ond mae o jyst i cael i'w wneud yn fyrrach. A maen nhw ar gael ar lot o wahanol wefannau dyddiau yma, iddo chi gael defnyddio. A be ydyn nhw os da chi rioed wedi defnyddio rhywbeth ar nhw FAQ o'r blaen, ydy fatha rhestr fawr o atebion i gwestiynau cyffredin, am ynte cynnyrch neu am wasanaeth penodol da chi'n chwilio am ar y we. Ac mae'r rhan fwyaf o'r FAQs wedi'w leoli yn adran cymorth gwefan neu fatha support ar y wefan. A dwi am roid esiampl ydych chi'n fama. So, blwyddyn dwytha, nes i brynu matres newydd ac dwi'n i'm am chi, ond mae yna gymaint o mattresses ar gael dyddiau yma ac o'n i just gwbl ar goll am pa matres o'n i eisiau mynd am. O'n i eisiau ffeindio'r wefan yma. So oti nes i fynd am yn diwedd. Dydw i ddim yn hyrwyddo oti o gwbl, maen nhw jyst y rei dwi wedi mynd am, dydyn nhw'n yn talu iddo fi siarad am oti, ond be o'n i rili yn licio am y wefan yma oedd o gynnyn nhw restr fawr iawn o atebion i gwestiynau, ac fel o'n i'n dweud, mae wedi cael i'w rhoi yn y top fama, FAQ maen nhw wedi galw fo'n fama. So dwi am fynd arno fo fel esiampl iddo chi o sut allwch chi ddefnyddio FAQ. So, yn fan hyn, mae gynnyn nhw fatha awgrymiadau o'r pethau da chi yn mynd i fod yn chwilio am. So, dydwch wan fod gynnwch chi gwestiwn, da chi'n mynd siŵr iawn pa fatres i fynd am, enghraifft. Da chi'n gwybod pa un di yr un gorau i fynd am, a pa un sydd orau fatha value for money math o beth. Ellwch chi chwilio am fama os oes yna un o'r categorïau yma'n berthnasol, neu os da chi eisiau gwybod am fatha gwybodaeth fatha refunds o falle, mae yna fatha categorïau am fama. Ond dwi am chwilio yn fan hyn am fy nghwestiwn. So dwi am roed, what is the difference between original and hybrid? Cos dyna oedd yn nghwestiwn i blwyddyn dwytha. A dyma ni, a mae'n rhoi atebion i'r cwestiynau. So mae'n rhoi, mae wedi dod fyny efo 29 o ganlyniadau. Dyma ni, so mae'n rhoi mwy o wybodaeth am yr un greiddiol, so yr hybrid greiddiol. A wedyn, dyma ni, mae hwn yn haws. A wedyn mae'n danos ydych chi be di'r gwahaniaeth hefo'r un eraill. So, yr original si fynd am, dwi'n meddwl, ond yr ora oedd yr un arall o'n i fel, dwi'n yn gwybod pa un sy'n orau. So, allwch chi gymharu nhw yn fan hyn. Ond, allwch fod unrhyw beth da chi eisiau, allwch chi, dyma ni, os dwi'n mynd yn ôl rwan, allwch chi ofyn am unrhyw beth. So, dydwch fel o'n i'n deud, da chi eisiau gwybod mwy am os da chi'n gallu mynd ar matres yn ôl, os da chi'n mynd hapus. Mae o'n rhoi fatha gwybodaeth ydych chi'n fama ar sut i fatha roed i'r matres yn ôl iddyn nhw a cael eich pres yn ôl. So mae yna lwythi o bethau. Ac y rheswm mae hwn mor dda ydy, dwi'n yn gwybod am chi, ond mae gas gynnau ffonio cwmnïau i ofyn un cwestiwn bach. Achos allwch chi fod ar y ffôn am ryw awr yn fatha mynd o un person i'r llall a wedyn bod ar hold am oriau, jyst i ofyn un cwestiwn bach. A mae hwn yn galluogi ddech chi arbed arian, dim arian, arbed amser, ac arian hefyd. Time is money, maen nhw'n dweud yn Saesneg. A mae o'n galluogi ddech chi arbed amser i chwilio am atebion i cwestiynau bach fel yma, heb orfod mynd ar y ffôn. So mae o yn opsiwn rili dda os ydych chi eisiau fatha datrys unrhyw broblemau ynglyn â unrhyw wasanaeth neu unrhyw nwyddau ydych chi eisiau ei brynu. So, dyna ydy FAQs yn syml iawn. A chwiliwch amdano nhw os ydych chi yn mynd i fod yn prynu beth neu os ydych chi hefo unrhyw gwestiynau. Mae'r rhan fwyaf o wefannau rwan hefo nhw, so mae o werth jyst edrych i weld os ydy o fendith ydych chi. I gyd fynd efo hwnna hefyd, pan ydych chi hefo, ydych chi efo cwestiwn angen i'w ateb, falle eich bod chi ddim hefo ateb, falle bod nhw ddim hefo ateb ar yr FAQ. Does am rhaid ydych chi ffonio nhw eto, fatha mae yna opsiwn arall idych chi gael ateb i'ch cwestiwn chi, heb orfod mynd ar hold am awr yn aros. Ac yr opsiwn hwnnw ydy sgyrsiau gwe,
Ac yn debyg iawn i FAQ, mae'r rhan fwyaf o wefannau'r dyddiau yma hefo sgyrsiau gwe i'ch chi ddefnyddio. A be mae hyn yn wneud ydy mae o'n galluogi iddo chi sgwrsio hefo rhywun sy'n gweithio i'r cwmni hwnnw ar y we, so ydych chi'n teipio yn hytrach na ffonio rhywun fyny. Fel arfer, maen nhw'n ffordd lot fwy hawdd iddo chi gael atebion i'ch cwestiynau chi. So os mae o'n rhywbeth fwy manwl neu os ydych chi eisiau, enghraifft, gwneud newidiadau i'ch cyfrif chi, mae o'n gallu bod yn lot haws ac yn lot fwy cyflym na gorfod wneud o gyd ar y ffôn. So un enghraifft o hyn ydy pam oedden ni yn setio pob peth fyny ar gyfer yr tŷ newydd. So egni, ynni, wel ddim y we achos diolch yn gweithio. Ond yr holl biliau oedden ni'n setio fyny, ar ni'n wneud o gyd drwy sgyrsiau gwe ac oedd yn rhaid iddyn ni ffonio neb. So, ar ni lwyddo i wneud o gyd mewn un bore, achos o'n i'n gorfod aros i gael rhywun i ateb yn ffôn ni a pethau. So, mae o'n gallu bod yn ffordd andros o dda i gysylltu â cwmnïau felly. So, dwi am fynd nôl i'r un matres, achos eto o'n i reit impressed hefo i'w sgwrs, sgwrsio gwenw hefyd, achos mi nes i iwsio hwnna hefyd. O'n gynnau lot o gwestiynau am matrices. Ond fel arfer, mi fydd gennych chi yr opsiwn ar wilod eich sgrin yn fan hyn. Fydd o'n deud rhywbeth fel chat neu sgwrs neu be bynnag fydd o'n deud fydd o hefo icon, speech bubble hefyd. So dwi am bwyso ar hwn. Dyma ni, click to reconnect. A be fydd hwn yn neud wedyn, fydd o'n galluogi iddo chi teipio cwestiwn. So dwi am ofyn, what is the difference between the original and pure hybrid? Dyma ni. A dwi'n y queue. Ond mod un sy'n ymlaen ni. Fel arfer pan dwi'n neud hwn. Dyma ni. Helo. So mae yna rhywun ar ochr arall yn y cwmni yn siarad efo fi wan ac yn ateb yn cwestiwn ni. Dyma ni, a maen nhw wedi ateb yn cwestiwn ni. So dyma'r gwahaniaeth rhwng y ddau. So maen nhw wedi ateb yn cwestiwn ni mewn llai na munud. A dyma ni, a maen nhw hyd yn oed wedi rhoi gwybodaeth fwy cadarn iddo fi ar pa fath o bethau sydd yn wahanol rhwng y ddau. So mae o'n ffordd rili dda i gael ateb i'ch cwestiynau yn gyflym iawn. So dwi hyd yn annog chi, os oes gennych chi'n cwestiynau, i ddefnyddio'r adnodau yma sydd ar gael. Well i fi ddeud diolch iddo fo, so diolch yn meddwl bod fi'n aniolchgar. O'n i'n mynd i ddeud diolch fan'na, thank you. Dyma ni. So mae hwnna jyst yn un enghraifft arall o sut allwch chi gael gwybodaeth, datrys broblemau ar-lein. So dwi am adael hwnna rwan, a hwnna dwi ddim eisiau matres arall, dwi wedi talu digon amdanyn yn barod. So dyna sgwrs gwe. Nesaf, dwi eisiau sôn am fforymau. A mae fforymau yn rhywbeth sydd wedi bod ar-lein ers bron y cychwyn cyntaf. Oedd y fforymau cyntaf fel gwefannau social media math o beth cynta, lle o bobl yn gallu sgwrsio hefo'i gilydd a rhannu syniadau, a hefyd datrys problemau. Ac be ydy fforwm? Ydy gwefan neu lle rhithiol i bobl allu rhannu gwybodaeth am rhywbeth maen nhw yn gwybod lot amdan. So, enghraifft, allwch chi gael fforwm ar gyfer garddio. So, dyma un esiampl dwi wedi weld yma'n hyn. So, mae yna fforwm yma am arddio, lle mae bobl yn gallu gofyn cwestiynau am garddio a sut i edrych ar ôl planhigion a falle. A wedyn fydd bobl sydd hefo bach fwy o wybodaeth yn gallu ateb eich cwestiynau chi. Neu, allwch chi hyd yn oed, so mae yna categoria yn fan hyn. So, os dwi am ddewis cactus yn fan hyn, so os na i ddewis hwn, allwch chi ffeindio sgyrsiau sydd wedi bod yn mynd mlaen yn barod. So dydwch rwan, gan mi ffeindio un. So os da chi eisiau rhoi dŵr i'ch cactus chi, allwch chi chwilio am
fatha wybodaeth ar sut i wneud o yn effeithiol yn fama. So allwch chi ofyn cwestiynau faint o ddŵr ydych chi'n rhoi iddyn nhw, faint mae'r aml, a wedyn fydd bobl yn rhoi atebion iddo chi. So mae o'n le da os ydych chi eisiau dysgu beth newydd neu os gennych chi unrhyw broblem, mi allwch chi fynd i fama i gael atebion gan bobl cyffredin fel chi a fi. So ie, mae o'n le rili dda. Mae 'na lot o fforymau ar lot o wahanol bethau. Dwi 'di bod ar nifer o fforymau i wneud â fatha tai yn ddiweddar. O'n i'm yn gwybod sut i gael gwared o fatha dwi'm yn siŵr iawn be' 'di enw nhw, fatha role plugs ar waliau diwrnod o blaen. So wnes i fynd ar fforwm lle o'n nhw'n deud, "O jyst defnyddiwch mwrthwl a tynnu o allan." Ac o'n i fatha, "O pam dwi'n meddwl am hynna o'r blaen?" Ond ia, oedd o fatha gofyn i rywun sydd yn adnabyddus achos fatha dyna be' ma' nhw yn i wneud fatha day in day out. So ma' fforymau yn gallu bod yn le gwych i ddarganfod fatha gwybodaeth rili handi iddo chi. Ond hefyd, fod fforymau yn rwbeth sy 'di bod o gwmpas ers talwm, ma' rhan mwyaf ohonyn nhw'n gallu edrych bach yn hen ffasiwn dyddiau yma. Fatha dim lot o bobl sydd o hyd yn gwybod i fynd iddyn nhw. A ma' 'na fatha opsiwn gwahanol os well gennych chi, sef grwpiau Facebook. So ma' gynna i un enghraifft yn fan hyn. So dwi yn rhan o grŵp Facebook o'r enw Cymuned Llên Natur. A be ydy hwn ydy grŵp o bobl, a faint o bobl sy 'na? Fel arfer ma'n deutho ni. Faint o bobl sy 'na? Na, 'di o'm yn deutho ni ar hwn. Ond mae o jyst cannoedd neu miloedd o bobl mewn un grŵp ar Facebook yn rhannu gwybodaeth am topic ma' nhw'n fatha cyfarwydd hefo, ma' nhw efo diddordeb mewn, ag yn amlwg ma' hwn yn gyd i wneud hefo natur ag i ymweld â be' ma' bobl yn ei weld fatha yn i'w cornel sgwâr nhw fath o beth. So er enghraifft yn fan hyn ma' rywun wedi ffeindio y deryn. Allwch chi weld yn fan hyn fod 'na rywun wedi ffeindio madarch. So allwch chi rannu fatha gwybodaeth ar yr natur dach chi'n ei weld, ac hefyd allwch chi ofyn cwestiynau. So os dach chi'n gweld y deryn dach chi wedi weld o'r blaen, allwch chi fynd i'r grŵp yma ac allwch chi ofyn, "Dwi wedi ffeindio'r aderyn yma, ydach chi'n gwybod beth yw henw fo?" Neu rwbeth fel 'na, ac allwch chi gael atebion i'ch cwestiynau fel hyn drwy Facebook. So ma' 'na ddau opsiwn gwych yn fan'na. Allwch chi ynte chwilio am fforymau ar Google neu chwilio am grwpiau ar Facebook a gewch chi fatha wybod mwy am topiciau ma' bobl eraill hefo fwy o wybodaeth am. So ia. Un peth arall hefyd, gan bo' ni yn sôn am pethe digidol, a nâi fynd nôl i'r sleid yma hefyd. Gan bo' ni'n sôn am pethe digidol, ma' 'na lot fawr iawn o fforymau i ymwneud â sut i ddefnyddio fatha meddalwedd a sut i ddefnyddio fatha technoleg. So er enghraifft, os dwi'n cael problem ar y cyfrifiadur, dydwch 'wan fod Zoom ddim yn gweithio neu dydi Zoom ddim isio wneud rhywbeth. Be' wna i wneud ydy wna i fynd i Google a wna i chwilio ar Google sut i'w drwsio fo, ac 9 gwaith allan o 10 mi fydd yna ryw fath o fforwm sydd yn deutho fi sut i'w drwsio fo, ac eto 9 gwaith allan o 10, rhan fwya'r amser ma' nhw'n gweithio, dwi'n gallu trwsio yr broblem. So os dach chi yn ffeindio eich bo' chi yn cael trafferthion ar unrhyw fath o bethe technolegol dach chi'n i'w gael, defnyddiwch Google neu defnyddiwch peiriant chwilio a defnyddiwch y fforymau yma i ddod o hyd i atebion. Dyna'r ffordd orau hefyd i ddysgu, achos dach chi'n gweld sut ma' bobl eraill yn ymateb, ac allwch chi wedyn, os dach chi'n dod i'r un broblem yn y dyfodol, dach chi'n gwybod sut i'w daclo fo. So mae o yn ffordd wych iddo chi, datrys problemau. Iawn, so nesa dwi eisiau sôn am llawrlyfrau. So dwi'n siŵr fod y dair yna ni yn reit gyfarwydd hefo llawrlyfrau mewn ffordd da ni yn i'w cael nhw hefo unrhyw fath o declyn newydd da ni'n i'w gael. So yn amlwg dwi newydd brynu teledu newydd a mae gennym ni llawrlyfr ar gyfer hwnnw. A sgynna i byth syniad be' i wneud efo'r llawrlyfrau yma. Rhan fwyaf o'r amser dwi byth yn edrych arnyn nhw
ar ôl agor yr teclyn newydd. Eto mae gennai un ar gyfer y toaster newydd, y tegell newydd, a dwi'm yn gwybod be i wneud efo nhw. Ac guaranteed, os na i daflu nhw allan, mewn rhyw flwyddyn neu ddau, fydd 'na rywbeth yn bod ar y teledu, a byddai'n gorfod ffeindio y llawlyfr yna eto, a fyddai'n gwybod dwi wedi taflu hwnna allan achos o'n i'n meddwl fod fi angen o. So dwi yn andros o guilty o wneud hynna. Ond dwi yma i ddeud bod ddim angen iddo chi gadw eich llawlyfrau chi mewn drôr yn rhywle i gasglu llwch am ddim hirach, oherwydd unrhyw lawlyfr da chi angen, allwch chi ffeindio ar y we. So mae eto peiriannau chwilio yn gallu bod yn wych ar gyfer ffeindio y llawlyfrau yma. So, dwi am fynd i Google i roed fatha esiampl iddo chi. So dyma Google. So enghraifft, dydwch wan fod fi ddim di anghofio, ond wedi colli llawlyfr yng Nghari. Dwi wedi wneud hynna o'r blaen, so dydy o'm y peth cynta, dydy o'm y tro cynta iddo fi wneud hyn. Ond yn lle panicio a lle ffonio Renault i ffeindio fatha llawlyfr newydd, be allai wneud ydy mynd i Google ac allai chwilio am Renault Clio, dyma ni, dwi wedi chwilio amdano fo'n barod, car manual. So allai jyst wneud hynna, a wedyn dyma ni, yr un cynta ydy'r un dwi angen i'w chwilio am. So byddwch chi'n gwybod fod o'r un cywir achos mae'n deud yma Renault.com. A mae o hefyd yn deud PDF, so mae'n danos ydych chi mai docfen ydi o. So dwi am ddewis Driver's Handbook fama. A ddyle fo, os mae o'n llwytho, dyma ni. So dyma'r llawlyfr ar gyfer fy nghar i. So mae o'n galluogi iddo chi, wel, mi allwch chi hefyd lawrlwytho hwn i'ch dyfeis chi, fel eich bod chi hefo ffolder llawn o'r llawlyfrau da chi yw angen o gwmpas y tŷ neu ar gyfer eich teledu, eich cyfrifiadur chi, a wedyn dos am rhaid iddo chi gael fatha pentwr o lawrlyfrau am bethau falle da chi byth yn mynd i ddefnyddio. So dyma un ffordd o ffeindio llawlyfrau. Na roed un esiampl arall iddo chi. So mae'r cyfrifiadur dwi yn ei ddefnyddio ar y funud, Microsoft Surface dio, so Surface Pro. So allai chwilio am Microsoft, os dwi'n gallu, dyma ni, Surface Pro User Manual. Ac dyma ni, eto yr un cynta, Microsoft.com, PDF, ac allai glicio ar hwn, a mae o'n lawrlwytho yn fama iddo fi. Ac allai agor o, a dyma ni, mae o'n lawrlyfr o'r cyfrifiadur dwi'n ei ddefnyddio rwan, a mae o'n rhoi lot o wybodaeth iddo fi am y cyfrifiadur, os mae rhywbeth yn mynd o'i le, allai chwilio yn fama i weld os yna rhywbeth i'w drwsio fo. So, mae o'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn. Ac os da chi'n dod o hyd i fatha unrhyw broblemau hefo'ch teclynnau, allwch chi ddefnyddio yr fatha dull yma i ddod o hyd i sut i ddatrys rheini. Iawn. Ac hefyd, last but not least, maen nhw'n dweud yn y Saesneg, mae gennyn ni YouTube. A dwi'n siŵr dwi wedi sôn am YouTube gannoedd o weithiau ar blaen, a mi fyddai'n sôn amdano fo gannoedd o weithiau eto. Mae YouTube yr lle gorau, sy'n ni'n dweud, i datrys problemau. Unrhyw fath o broblem sgynnych chi, mi fydd yna rhyw fath o fideo i'ch helpu chi ar YouTube. Be sy'n rili dda ydy fod o gwbl am ddim. Fatha mae gennych chi filiynau o fideos i'w gwylio, a maen nhw gwbl am ddim iddo chi i'w gwylio. So, be bynnag da chi eisiau wneud, so enghraifft, diwrnod o blaen, o'n i eisiau gwybod sut i rhoi papur wal fyny, o'n i rioed i wneud o'r blaen. So nes i chwilio ar YouTube a ges i fideo o ryw 10 munud, chwarter awr, yn danos yr dull o rhoi papur wal fyny. A nes i lwyddo i wneud o, ac o'n i'm yn gorfod heirio neb i wneud o, diolch byth, achos maen nhw'n drud. So nes i jyst gallu wneud hynny ar YouTube yn hawdd ac am ddim. Un peth da ni wedi rhoi ar y sleid yma ydy gair o rybydd. Mae yna rei swyddi dylid i'w adael i'r arbenigwyr. So da ni'n mynd deud allwch chi wneud pob peth ar YouTube. So os da chi eisiau newid injan mewn car, ewch â fo i garage, peidiwch â trio fatha chwilio am fideo ar YouTube.
dydy o ddim yn mynd i fod y peth gorau iddo chi. Ond pethau bych chi'n allwch chi wneud eich hunain, mi fydd yna fideo ar YouTube i wneud. Un peth arall oedd newid tapiau diwrnod o blaen, ac mae yna fideos ar sut i wneud hynna ar YouTube. So pethau bych chi'n fel yma, allwch chi rili arbed arian wrth ddefnyddio beth fel YouTube. So dwi am roed arddangosiad bach ydych chi'n fama. So dwi am fynd nôl i'n Nghari a rhoi esiampl iddo chi o chydig flynyddoedd yn ôl. Mi o'n i, wel, actually, cyn hynna, mae gynnau oriad car fel hyn. So mae o fel rhyw fath o gerdyn. So dydy o ddim fel coriad car traddodiadol. So mae o fatha yn sleidio fewn fel cerdyn. A pan mis i gael y car am y tro cyntaf, ar ôl rhyw fis neu ddau, ar i'r batri yn yr cerdyn yma redeg allan. Ac o gynnau ddim syniad, fatha dydy o ddim yn amlwg lle mae yna batri yn mynd fewn iddo fo. Ac o gynnau'm syniad sut i newid y batri. So nes i fynd i garej Renault a nes i ofyn os da nhw'n gallu newid y batri. Ac o'n nhw'n dweud, ie, dim problem. Fydd o'n 30 punt i allu wneud hynna. So o'n i'n meddwl, na, dwi'n ma'n dalu 30 punt i newid batri mewn hwn. So be nes i wneud oedd mynd i YouTube a nes i just chwilio am how to change, dyma ni, dwi wedi chwilio amdano fo'n barod, Renault Clio car key battery. Ac fel ydych chi'n gweld, mae yna lwythi o fideos yma'n hyn ar unrhyw fath o oriad ydych chi i'w angen. So dwi'n meddwl yr un nes i ddefnyddio, dyma fo. So dyma'r union un sgynna fi. So nes i bwyso ar hwn. Ac mae yna o hyd adfert pan dwi yn rhoi arddangosiad ar YouTube. Ond mae o'n neud pob peth am ddim, so dwi ddim yn cwyno, ond ia, mi fydd rhaid iddo chi fynd drwy adfert, mae'n siŵr. Ma ni. A wedyn mae'r fideo yma yn mynd i ddangos iddo fi sut i newid y batri ar y goriad yma. So, dwi'n mynd i ddangos yma'n hyn. Dyma ni. A wedyn os dwi yn sgipio ymlaen rwan, mae'n dangos iddo chi lle, dyna ni. Mae'n dangos iddo chi lle mae'r batri, a wedyn nes i fynd allan i Morrisons neu Tesco, a nes i brynu batri newydd, a nes i newid o am llai na 5 punt, gan ddefnyddio YouTube. So nes i arbed rhyw 25 punt, just gan fynd i YouTube. So mae yna lwythi o bethau allwch chi, fatha arbed arian, arbed amser, drwy ddefnyddio YouTube. Ond hefyd, be dwi hefyd yn i'w hoffi ar YouTube ydy, os dwi yn anghyfarwydd rhywbeth anghyfarwydd efo rhywbeth technolegol, be na i wneud ydy mynd i YouTube. So dydwch rwan, da chi dal ddim 100% yn siŵr sut i wneud bethau ar Zoom, enghraifft. Allwch chi fynd ar YouTube ac allwch chi fynd i how to use Zoom for beginners, enghraifft. A wedyn fydd yna lwythi o fideos yn fan hyn i bobl sydd rioed i ddefnyddio Zoom o blaen i ddysgu sut i ddefnyddio fo. Dydy o'm hyd yn oed yn gorfod bod ar gyfer fatha bobl sydd yn dechrau allan efo Zoom. Os da chi eisiau dysgu sut i ddefnyddio breakout rooms in Zoom. Dyma ni. Mae yna lwythi o fideos ar sut i ddefnyddio breakout rooms. So be bynnag da chi eisiau dysgu mwy am yn technolegol, mi fydd yna help iddo chi yn fan hyn. Dwi wedi gwneud hyn o'r blaen, fatha pan nes i ddechrau defnyddio Teams, nes i chwilio am how to use Teams ar YouTube a fatha gwylio fideo am ddim ar YouTube ar sut i ddefnyddio fo. So cofiwch fod yr adnodd yma ar gael iddo chi os da chi ar goll neu os da chi eisiau help efo unrhyw fath o beth. Mi fydd yna fideo i'ch helpu chi ar YouTube, basically. So so eto mae YouTube yn un o'r pethau yna, so ni'n gallu siarad am drwy dydd eto, ond na i'n wneud hynny iddo chi, pidwch o poeni. Iawn, so fel yr arfer, mae gennym ni dasg digidol, mae croeso iddo chi gwblhau. Mae o gwbl fyny iddo chi, ond mae o dueddol i helpu hefo'ch dysgu chi ar hyd y cwrs. Ond tasg 5, tasg heddiw, ydy gan ddefnyddio YouTube i dod o hyd i ganllaw sut i dyfu moron, sut i dyfu unrhyw fath o lysieuyn eich hun,
a wedyn rhannu'r fideo gyda'r grŵp wythnos nesaf. So mae yna lwythi o fideos, so fydd o'n neis cael gweld be mae bobl yn dod o hyd i. A pwynt extra os da chi'n gallu ffeindio un yn y Gymraeg hefyd, achos dwi'n gwybod fod yna rei ar gael. So mae croeso ydych chi'n neud y tasg yna os hoffech chi. Ond ia, mae o gwybod fyny ydych chi. So o ganlyniad, da ni wedi trafod nifer o ffyrdd y gallwn ddefnyddio'r we i ddatrys problemau a dod o hyd i wybodaeth. Da ni wedi trafod sut i ddefnyddio FAQs a fforymau, a hefyd gallwn ddysgu sgil newydd gan ddefnyddio'r we. Mae o ar gael iddyn ni o hyd, felly mae o werth iddyn ni ddefnyddio. Iawn! Dwi bod siarad am awr yn straight wan, so dwi am ofyn os oes gennych chi unrhyw gwestiynau wan di'r ateb i'w gofyn nhw. A na i stopio recordio man hyn hefyd.